Eziphosweni zabo, size sithi ngabububele bakho obukhulu sisindiswe ezintanjeni zezo zono sizenzileyo ngobuthathaka bethu, uze wenze ukuba wasezulwini ngenxa yakho Yesu Kristu iNkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Bawo wethu osezulwini, Maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekuhendweni, sisindise emohlakaheni, ngokuba ubukumkani bubobakho namandla awakho nobungcwalisa bubobakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nobungcwalisa bubobakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nkosi, mawusivule imilomo. Yaye kuthi yona ivakalise udumo lwakho. You have no business except ukuvakalisa udumo lukaThixo. Udumo ayilo lwethu. Nkosi yam. Yasicenga lo mbhedi futhi, Nkosi, awusivule imilomo. Awukwazi ukuhlala nge-4 days uncame zonke izinto. NgoMvulo uthetha ntoni? Yiyo loo nto isicenge sithi, Nkosi, mawusivule imilomo. Yaya kuthi yona ivakalise udumo lwakho. Thixo, mawukhawuleze usisindise. Nkosi, mawukhawuleze ukusisindisa, udumiso malubekho kuye uYise nakuye uNyana nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba bekunjalo kwasekuqaleni, kunjalo kaloku nje, kuya kumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Umhle enyangeni ngumhla wama-29, page 225. Kodwa ke ndicela ke singayithathi ngenxa yokonga amaxesha. Ndicela singayithathi page 225. Ndiyacela ke irhamente yasekhaya ibe yindumiso yangokuhlwa xa sizawulandwa xa sifika emakhaya. Dumisani uYehova. Igama likaYehova malidunyiswe. Udumiso malubekho kuye uYise nakuye uNyana. Nakuye uMoya. Nkosi.